Premie zafer, PNQ finn adrese o minis de Finans ki osi Premie Minis. Kifer? Parski PNQ la, li pa lor pri lesans, li pa lor pri diesel ki pe aste sur le marché international, tousala. Non. Se sur bann tax e bann levies, bann azout ki pe fer lor sa kou dasa di pri lesans ki nou aste a linternasional la, se sa ki fer ki pri lesans li telman, telman ser a Lil Moris e pri diesel, se lamem soz. Donk, se te adrese o minis de Finans. Parski mo ti anvi demann li bien zistifie tou sa bann tax e bann lezot sarz ki li, kom minis de Finans, inpoze sur le prix du pétrole, du diesel et de l'essence à Maurice. C'est ça le but de la question. Mo'nn tre sirpri ki li'nn ranvoy sa a minis Ganga, ki dayer finn inkapab de reponn korekteman, parski pa so domenn sa, pa so responsabilite. Se pou sa, donk, pou mwa, Pravind Jugnauth inn sove devan so responsabilite, inn refiz fer fas a lopinion piblik, inn refiz fer fas o parlman pou bann desizion ki li, li pran antan ki minis de Finans. E sa, li inportan, e ankor pli sirprenan ki li pe enn sitting position, li pe rod reponn a laplas de Ganga, ki li, biensir, pe reponn ofisielman lakestion. Donk, se enn move lepizod pou Pravind Jugnauth, li montre pou mwa ki li anvi sove devan so responsabilite e devan lopinion piblik. Soz inportan ki nou finn gagne, se bann kont de la State Trading Corporation ki finn pibliye lindi, setadir lavey de la PNQ, kont State Trading Corporation inn pibliye. Sa, se enn eleman nouvo ki nou finn gagne. E donk, kan nou get sa kont la, si mo permet mwa enn ti kou amenn zot enn kou dan sa kont la, parski li enn kont kanmem plizier, se enn sinkantenn de paz. Si zot get a lapaz 3, direkter lodit dir ki ena enn posibilite ki STC pou bizin pey 4.2 miliar roupi a Betamax. Li dir sa, li dir pa'nn fer provizion sa kont la, me ena sa posibilite la, parski premie ka arbitraz inn perdi, me li finn vit vit, 900 milion roupi par mwa ki konsomater peye lor lesans ki al dan lakes gouvernman direk direk. 900 milion roupi par mwa reprezant enn fardo enorm pou bann konsomater petrol, lesans e diesel. Enn fardo enorm, 900 milion de roupi par mwa ki gouvernman pran lor ledo konsomater lesans e diesel. Pa pe koz TVA, tou bann zafer, lor lezot prodwi, koz zis lesans e diesel. Oubien sirpri ki a 2 semenn, sipozeman, de la dat di bidze, nou pa ankor gagn enn anons ofisiel konsernan zisteman sa dat la. Li paret ke sa va et le jeudi 7 juin oubien le vendredi 8 juin, pena nanye ofisiel. Pou mwa, li koumsi, on dirait, pa sir si pa bidze pou pre, ou pa anons dat la avan, koumsa, si li pa pre, kapav ranvoy li de kelke zour. Ce n'est pas sérieux, li pa donn konfians a lapopilasion, e sirtou enn mank de respe anver lapopilasion, anver bann depite e anver, biensir, lopinion piblik an zeneral.